Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат, эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан ыйыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдирирге излейбиз. Халкъыбызны белгили ветераны Къанаматланы Абулну джашы Хамитге Министерство оборонаны медалын бердиле. «Кирсиз суула» деген кърал программа бла Николаевканы элини къатында 2000 тонна кирсиз суу сакъланырча чунгур ишлене турады. Россияны белгили суратчысы Бабенко Ольганы Тебердде Кърымшамхалланы Исламны музейинде къарачай атны юсюнден фотовыставкасы ачылды. Сабийле джайгъы каникулларын «Лесное» деген солуу лагерде зауукълу ашырадыла. Уллу Ата джурт къазауатны ахыр кюнюне дерчи уруш этип, хорламны келтирирге уллу юлюшюн къошхан Къанаматланы Абулну джашы Хамитге Россияны Къоруула министерствосуну «Ата джуртну джигитлерин эсгере» деген медалын бердиле. Ржев урушланы джигити, Уллу Ата джурт къазауатны кёзюуюнде Къанаматланы Абулну джашы Хамит эм ачы урушха киргенди. Талай кере джаралы болса да, фронтха кетип, къазауатны ахыр кюнюне дери уруш этгенди. Хорлам келип, уллу уруш тохтагъанлыкъгъа, Къанамат улу 1952 джылгъа дери аскер къуллугъун бардыргъанды. Алай бла ол Ата джуртун сакълауда 10 джылны къуллугъун этгенди. Юйюне къайтып келгенден сора да кёп джылланы халкъыны джашау болумун игилендириуде кюрешгенди. Бюгюн Къанамат улуну Россия Федерацияны Аскер министерствосу «Ата джуртну джигитликлерин эсгере» деген медали бла Къарачай-Черкесияны военкому Чернышов Александр алгъышлады. Бери къазауатны ветераны Къанамат улуну алгъышларгъа шахарны ветеранларыны советини тамадасы бла членлери келип, кёп джылы сёзлени айтдыла, саугъалары бла алгъышлап, саулукъ-эсенлик теджедиле. 10 мая каждый год, наверное, не одно поколение придёт сюда. Поэтому для того, чтобы сдвинуть, вы хорошо, что сюда собрались. Я к вам обращаюсь сейчас, обращение вам вручит заместитель мой. И мы будем этот вопрос продвигать. Привлечь всех ветеранов войны, какой бы стороне, на стороне они ни воевали, но они выполняли долг перед своими государствами. Это всё то, что делалось преступно, человекоубийственно и самое что ни на есть жадно. Война пожирает всё на своём пути. Никого не жалеет. Жалости нету. Къазауатны ветераны Къанаматланы Хамитни Къарачай-Черкесияны муфтийи Бердиланы Исмаил хаджини аманатын толтура, муслиманланы уммасыны медалына тыйыншлы кёрдюле. Духовный управленияны медали барды. Сизге медаль «За заслуги перед уммой» деп аты алайды медалыбызны, Хамит Абулович. Муну духовный управленияны башчысы Исмаил хаджини буйругъу бла сизге былайчыгъыгъызгъа бир тагъайыкъ. Бюгюн биз былайгъа ма бу уллу къарнашыбыз Канаматов Хамит Абуловични алгъышларгъа келгенбиз. Муфтийибиз Исмаил хаджи Бердиевни атындан аны буйругъу бла келип, медаль берирге джыйылгъанбыз. Аны медалыбызны аты «За заслуги перед уммой» деп алайды. Бу уллу къарнашыбыз, ветеран войны. Бизни хар бирибизде да къыйыны кёп. Джуртубузда, миллетибизде да, къралыбызны аллында да быллай адамла бизге хорламны келтирип, фашистлеге, немислеге къаршчы болуп, ма бюгюн кюн джашагъан рахат джашауубузну быланы юслери бла келген аллай бир сыйлы адамыбыз да, бюгюн аны алгъышларгъа джыйылгъанбыз былайгъа. Быллай джыйылыу магъанасы уллуду. Бу джаш адамлагъа, бизге юлгюдю. Быллай адамла кеслерини джанларын, къанларын аямай, кючлерин, къарыуларын аямай, джашауларын аямай, бизни ючюн деп, тамбла кюн ючюн деп, миллетибиз тынч, рахат джашарча деп салгъан, этген къыйынлары бизни барыбызгъа да, аладан сора келген поколениелагъа, тёлюлеге юлгюдю. Бюгюн биз аллай адамлагъа къарап, кесибизни да терслигибизни, тапсызлыгъыбызны да алагъа къарап тюзетирча аллай адамла бла. Къарачай-алан халкъны советини членлери да келип, къазауатны ветераны Къанаматланы Хамитни саугъалары бла алгъышладыла эмда кёп саулукъ, эсенлик теджедиле. Бюгюн бу таза ариу кюн биз келип, уллу къазауатны ётген Къанаматланы Хамитни юйюне, арбазына келип, кърал берген саугъаны алгъышларгъа келгенбиз барыбыз да. Миллетни ичинде кёп адам къалмагъанла, кетип баралла. Къазауатны юсю бла ётген Хамит бюгюн да таза, тюз, ариу сёзле айтып, миллетине джюрюрге къыйналып тургъанын бегитди. Ариу сёлешди, кёп затланы айтды. Биз да бюгюн къарачай-алан халкъ военкомат бла бирге саугъасын алгъышларгъа келгенбиз. Къарачай миллетни ма быллай адамлары кёп болсунла. Кёп джылланы тамада къарнашыбызгъа Аллахдан тилек тилейбиз, кёп джылла насыплы джашасын. Бюгюн бек аламат кюн болду. Ма бизни къарнашыбыз Къанаматланы Хамитни 97 джыллыкъ къууанчына келип, ма былайда кёп организацияла келип, кёп адамла келип, аны алгъышладыкъ. Аллахха шукур, саулукъ игит, кеси сёлешген да этди. Юй бийчеси Роза да къатыбызда. Аллахха шукур, Аллах сюйген адамлалла, биз сюйген адамлалла, миллет сюйген адамлалла, ала да бизни сюелле. Мен театрда ишлеген заманда хар спектакль, постановкалагъа келип къарап тургъанла экиси да. Биз да тюбей тургъан, узакъ болмай джашай эдик да, былайда поликлиникадан узакъ болмай. Бир-бирибизни кёрюп тургъанбыз, ма бирге, Аллахха шукур, быллай бир заманны джашап турабыз. Энди мындан ары да Аллаху Тагъала алагъа саулукъ берсин, насып берсин, былай туудукъларын къууандырып джашарча, миллетин къууандырып джашарча. Къанаматланы Хамитни аты ёсюп келген джаш тёлюге юлгюдю. Халкечлени Зумрат, Джигутанов Роберт, «Джангылыкъла». Тебердиде Кърымшамхалланы Исламны музейинде белгили суратчы Бабенко Ольганы къарачай атланы юсюнден фотовыставкасы ачылгъанды. Андан Халкечланы Зумратны сюжетине къарагъыз. Эртте заманладан бери да Кърымшамхалланы Исламны юйюню эшиги джуртун, миллетин сюйген адамлагъа ачыкъ болгъанды. Анга къуру кесибизни миллетибизни келечилери болуп къалмай, тышындан да кёп къонакъла келгендиле. Бюгюн да бери суратчыла, джазыучула келгенлей турадыла. Бу кюнледе уа бютеу Россияда аты кимге да белгили фотограф, суратчы Ольга Бабенко къонакъгъа келгенди. Аны къарачай атны юсюнден этген суратларын фотовыставка этип салгъандыла. Ну, карачаевская порода лошадей покорила, конечно, меня своей уникальностью, своей вот этой самобытностью, которую нынешнее поколение всё-таки смогло сохранить. Может быть, немножко не всегда прям в полной мере, но стараются, по крайней мере, очень приятно видеть, что много молодых людей стараются, занимаются лошадьми, ведут племенной учёт, очень грамотный, очень хороший подбор жеребцов, кобыл, и это очень радует. Почему именно карачаевские лошади? Я очень люблю тоже горы. Горы для меня это, ну, всё-таки, наверное, второй дом. Я себя здесь чувствую гораздо комфортнее, чем внизу, чем там в городе, на море, ещё где-то. Вот. И, соответственно, когда я первый раз всё-таки выехала на карачаевской лошади в горы, это был, ну, даже не то что восторг, это было уважение. В первую очередь, это уважение к этому животному. Кёрмючде суратчыны этген ишлерине къарап, аланы ариулукъларына уллу багъа бере, кёпле кеслерини кёллерине келгенлерин айтдыла. Къарачай-Черкес Республиканы музей-заповеднигини тамадасы Элкъанланы Хаджимурат Ольга Бабенкону къарачай атха уллу сюймеклиги болгъанын ачыкълап сёлешди. Ма былайда Исламны, Кърымшамхалов Исламны юйюнде ачханбыз да бюгюн бу выставканы къарачай атланы юсюнден. Ольга Бабенко, аны биз таныгъанлы кёп заман да болады. Хар сураты айрыча бир тюрлю, бир ариу. Къайдам, къарачай атларыбызны барыбыз да билебиз, таныйбыз, сюебиз. Бусагъатда бу аурууну юсю бла кёп адам да джыйылалмадыкъ. Сора умутубуз да бар, аллыбыздагъы джылда Черкесскде картинный галереяда ачаргъа. Сора кесине да айтханма, Къарачайда сёз барды да, эр кишини къанатларыды ат. И ма бу тиширыучукъ, бу адам, бу къарачай атны къанатлары дерге боллукъду. Саулай дуниягъа, къуру Эресей бла къалмай, саулай дуниягъа бизни ариу атларыбызны юсюнден хапар джаяды, айтады, джыяды, ма бу суратланы этиб айланады. Бу выставканы къурагъан эмда къарачай атланы юсюнден кёп иш этерге джетишген Ёзденлени Шарафатдин быллай ариу суратланы этген фотохудожник Ольга Бабенкогъа, башха адамлагъа да кесини джюрек ыразылыгъын билдирди. Бир да аламат картланы, ма бу тиширыучукъ, Ольга Васильевна аламат картла этеди да, сабийликден бери этеди. Сора аны картларын ма быллай уллу суратла этебиз. Рамалары бла. И аны эки джерде выставка болуп да, ма алай джаш атала, джаш анала къолчукъларындан тутуп, джашчыкъларын, къызчыкъларын келтирип, ма бу бизни затыбыз деп, джюреклери толу болуп, кёллери толу болуп, аны хапар айталла. Сабийле да анга бек тынгылайла, бек эслерине алалла. Ма ол затха да джарар деп. Ол бириси. Экинчиси, ма быллай джерледе туристле, затла къайтарча болса, ала ол келген джерлеринде хапар айталла. Аллай порода барды, беш кере Менги тауну башына чыкъгъанды деп. Аны хапарын айтсала керекди меннге. Къайсы къарачайлыгъа да ол керекди. Бюгюнден эсе бурун ата-бабаларыбыз бизден джигитле болгъанла. Аланы нелери да онглу болгъанды бизден эсе. Биз культурное наследие дейбиз да, ол культурное наследиебиз не уллу миллетинг да махтанырча аллай бир наследиеси барды гитче къарачай-малкъар халкъны. Ма бу атланы юсюнден айтсакъ да. Быллай джыйылыуну баш магъанасы дуниягъа аты белгили къарачай тукъумлу атны мындан ары да кенг джайыуду. Халкёчлени Зумрат, Токъланы Рашид, Тебердиден джангылыкъла. Багъалы къараучула, энди уа сизни рекламагъа къараргъа чакъырабыз. Лето будет чудесным с Московским индустриальным банком. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,8% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Оптовая база «Жасмин Текстиль» предлагает в широком ассортименте приданое для невест. Постельное бельё, одеяла, дивандеки, скатерти, полотенца, халаты и многое другое. Приглашаем розничные магазины для сотрудничества. Мы работаем напрямую с фабриками Турции. Наличный и безналичный расчёты, а также кредит. Черкесск, улица Октябрьская, 321Б. Телефон: 8 938 030 30 50. Инстаграм: «Жасмин Элит Текстиль 09». Хочешь получить качественное образование? Поступай правильно. Поступай в ПГУ. Роскачество тестирует качество окружающих вас вещей, чтобы вы освободились от проблемы выбора и могли посвятить себя по-настоящему важному. Мы работаем для вас. 7 утра в Карачаево-Черкесии. Вы слушаете Радио России «Карачаево-Черкесия». В Домбае мы вещаем на частоте 104. Туристы Домбая уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Визбор. Лыжи у печки стоят, гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприёмники на частоту 102,8 и слушайте Радио России в Архызе, Зеленчукской, Теберде, Учкулане. Быйыл Къарачай шахардан Тебердиге дери газ быргъыланы тартып бошар мурат барды. Черкесск — Хьэбэз гъуэгум и деж щӏыпӏитӏым зэгъэзэхуэжыныгъэ ӏуэхугъуэхэр щекӏуэкӏынущ. Ногъай районда янгы социаллыкъ манилиги болгъан меканланы къурулусу басланиякъ. Абаза район акыт Курпнила адзы агазгӏатраква рыцӏа йбзихара ахъазла эгьи амгӏваква раъаща ахьчӏварала анхараква акӏушитӏ. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России — единственное радио, которое создаёт все виды программ, от информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны — Радио России. Настраивайте Радио России «Карачаево-Черкесия» на частоту в своих населённых пунктах. Налоговая служба информирует о рейдах по выявлению предпринимателей, торгующих на розничных рынках без применения контрольно-кассовой техники. Предприниматели, обязанные применять по виду своей деятельности контрольно-кассовую технику, должны её установить и выдавать чеки покупателям при продаже товаров и оказании услуг на розничных рынках. На чеке обязательно должен быть QR-код, позволяющий проверить подлинность документа. Контрольные мероприятия проводятся в рамках проекта Федеральной налоговой службы по работе с недобросовестными продавцами на рынках и только в отношении не применяющих онлайн-кассы. В государственную телерадиокомпанию «Карачаево-Черкесия» требуется звукорежиссёр со знанием и опытом работы с микшерными пультами и программами. Обращаться по адресу: Черкесск, улица Красноармейская, 51, или по телефонам 22 04 75, 22 05 47. Россияны «Чистая вода» деген кърал программасы бла бизни республикада да ишлейдиле. Николаевка элни къатында 2000 кубометр суугъа чунгур къазып, анда сууну сакълагъан кёмюу этерикдиле. Андан толуракъ бу сюжетибизде хапар айтабыз. Джайны иссу кюнлеринде эллеге суу джетмей, кёп джарсыйдыла адамла. Аны себепли ол джарсыуну къоратыр джаны бла тамадала кюрешгенлей турадыла. Къралны «Чистая вода» деген федерал программасына кёре республиканы башчылары бу ишге уллу эс бёледиле. Джёгетей Аягъы район бла Къобан районну суучулары бирге къошулуп, былайда кирсиз суу сакъланнган чунгур ишлейдиле. Биз бу ишге уллу джууаплылыкъ этген инженер джаш Семенланы Расул бла ушакъ этебиз. Россиядан программа келген, «Чистая вода» деп. Эллени барысына да кирсиз суу берип турургъа деп. Аны амалтын ма былайгъа запасной резервуарла эте турабыз. Эки резервуар салынныкъды. Хар бири бирер минг куб, то есть бирер минг тонна. Ала суу аз болгъан сагъатда былайдан насосла бла ызына трубопроводха къуюлуп, эллеге берилип турупду. Эки районну ичинде 10 элни суусуз этмезге деп, ол амал бла, ол умут бла этиле турады. Расул, сёз ючюн айтыргъа, энди ичген суу, ма кърал программа барды да, «Чистая вода» деп, ол бютеу Россияда баргъан. Ол программагъа кирген себепли ичген суубуз кирсиз болургъа керекди. Былай тау сууча, чокъуракъ суу. Аны къалай этериксиз, къалай сакъланныкъды ол, ма бу уллу чоюнланы ичинде? Суу кирсиз болурча, биринчи бу чоюнларыбыз джабыкъ боллукъла. Немеде, башындан, тышындан джукъ кирмезча сакъланнган этерикди. Тёгереги бетон, башы бетон болады. Ичинде къуюлгъан суу да ариу суудан къуюллукъду да, аны сакълап, керек заманда неме этерге деп алгъан этерикле. Ма бусагъатда эллеге баргъан кирсиз суу, трубопроводла барла да, ол трубопроводла бла келген суудан алынныкъды. Баргъан джерге да суу немеден келеди, очистнойладан. Санэпидстанция неме проверка этип, хаман къарап турлукъла, чтобы джукъ неме, ауруу неме чыкъмазча. Ол болгъан джерде да неме этиледи. Республиканы ичинде болгъан, берилген джерге сууну тазалап иелле да, очистнойлада. Вот ол кирсиз суудан алып, артда да аны ол кирсизлей берирге деп, ол умут бла этиле турады. Былайгъа келген суу, Расул, Къобан сууданмы келеди? Къобан суудан келе эсе, Къобан ма бусагъатха къобуп, бек кир келеди. Аны фильтрле бла, зат бла ариулай болла. Бери келген, мен да айтдым, очистнойладан келеди, ариуланып, тазаланып келеди. Ол Джёгетей ёзенде барды очистной немеле, резервуарла, водоканал алып, тазалап ашырады да сууну трубопроводла бла эллеге. Вот ол суудан алынныкъды. Аны ючюн «Чистая вода» дегенлери, ол суу кирсизлей миллетге джетерча деп. Ол умут бла этиле турады. Къабыргъаларында башха джукъ неме боллукъ тюлдю, къуру бетон боллукъду. Чтоб немени, суугъа башха джукъ неме этип, заран салмазча, именно бетон неме деп олтурлукъду. Энди былай орта тергеу бла, сиз аны тергеген да этген болурсуз, 10 элге джетерге деп, суткагъа, затха къаллай бир суу кетерге боллукъду? Былай джай кёзюуде кёп, къыш кёзюуде азыракъ болса да. Ну, саналгъаны кюнюне адамгъа 100 литр деп саналады да, хар не кереклисине джетерча деп. Ол неме, расчёт бла этилип, суу джетиширча деп саналып турады. Ол 2000 тоннаны аны ючюн алалла немеге, резервге. Перебой болгъан сагъатда, эм джетишмеген заманларында къошулады да, ол артыкъ бола башласын да, ызына толтуруп, былайда сакъланып турупду. Былайда, ма, бизни ёргерекден суу баргъан трубопровод барды. Аны ичинден бери аллыкъла да резервге, джетишмеген сагъатда мындан ары толтуруп, ызына сууну бесперебойно берип турурча этерикле. Бу объектге къралдан келеди да ачха, аны амалтын управление капитальным строительством бизде республиканы ичинде ол неме этеди, береди ачханы. Анга кёре эм ишлеген адамла да хакъларын уже этген ишлерине кёре алалла. Бусагъатда, неме этме, ишине кёре хакъын табып турурча деп неме этиледи. Энди, Расул, ишигизни огъур бла башлагъыз, ма, бек аламат иш этип башлагъансыз. Бошарыгъыз да къачанды, былай, ненча, кёп заман созуллукъмуду бу? График бла джылны аягъына битдирип бошаргъа деп умут барды. Анга кёре адамны, немени да къошханыбыз, неме этгенибиз да анга кёре болады. Джетишмейдиле десек, адамланы кёп этип, дженгилирек барырча ишни алай неме этебиз. Джашауну тамалы сууду десек, джангыллыкъ тюлбюз. Артыкъ да бек джайгъы кёзюуде ол бек керекли болады. Суу бла кёп хайырланадыла. Ол малгъа, адамгъа да, джерге да бирча керек болады. Ол себепден суу джетишмеген болса, неда къайда болса да быргъылагъа ремонт этерге керек болса, бу суу бла адамла хайырланырча мадарла къурагъандыла. Ол бек иги ишди. Чотчаланы Ахмат, Ашимбеков Мухаммед, «Джангылыкъла». Къобан районда «Лесное» деген сабийле солугъан лагерге бютеу республикабызны эллеринден, шахарларындан да школлада окъугъан сохтала путёвкала алып, 14 кюнню солуп юйлерине кетедиле. Андан бу хапарны беребиз. Джай айланы сабийле ашыгъып сакълайдыла. Ала каникулланы кёзюуюнде кёп джерлеге экскурсиялагъа барыргъа сюедиле. Къобан районда «Лесное» деген сабийле солугъан лагерге уа бютеу республикабызны эллеринден, шахарларындан да келедиле. Республиканы ичинде алгъын джыллада хар бир районда да пионер лагерьле болуучан эдиле. Энди къуру «Лесное» деген лагерь къалгъанды. Джыл сайын да бери кёп сабий келип, кеслерини саулукъларын бегитип, солуп кетедиле. Анга кёп джылланы башчылыкъ этип тургъан Николаевка элни орта школуну директору Ёзденланы Азрет-Алиди. Анга атала, анала уллу ыразылыкъларын билдиредиле. Быйыл лагерни тамадасы Хасанланы Фаинады. Ол кеси да устазды. Московский посёлокда химия, биология дерследен сабийлени окъутады. Биз аны бла ушакъ этдик. Бюгюннгю кюннге экинчи сменабыз бошала турады. 27-синде башланнган эди, 10-сунда сабийле уже юйлерине кетерикле. 75 сабий келгенди, Зеленчук район бла и Черкесский округдан келгенле. Солугъанлары хар кюн сайын по плану ишлейле бары да. Хар воспитательни кесини планы барды. Хар отрядда ол планла бла мероприятияла баджарыладыла. Спортивный мероприятияла болалла, тематический мероприятия болалла, тюрлю-тюрлю конкурсла. Сабийле бек къууанып ойнайдыла. Аллах айтса, ыразы этип ашырырбыз юйге деп турабыз. Медицина обслуживаниябыз барды, кесибизни медигибиз барды. Сабийле келген заманларында бары да анализле бла келелле, болгъан сабийни да къуру ковидге анализле бла алабыз. Барыбыз да, былайда ишлегенлени да вакцинадан ётгенбиз, барыбыз да. Джайны ахырына дери энтда юч потокубуз барды. Аллах айтса, 13-сюнде энтда да джангы потокну башларыкъбыз. Фаина айтханнга кёре, бери келирге излеген сохтала райондан путёвкала аладыла. Ол эки ыйыкъгъа келип солуп кетеди. Ашлары, суулары да игиди. Сабийле тоядыла. Алай болса да, бюгюнлюкде коронавирус аурууну ючюнчю волнасы келе тургъаны себепли, воспитательле да, устазла да ауруу чыгъып къалмасын деп, медицина джаны бла уллу ишни бардырадыла. Сабийлени къолларын джуудуруп, температураларын ёлчелеп турадыла. Ол ишге джууаплы фельдшер Лепшокъланы Асиятды. Бир сабийни мазок бермейин на ковид, андан анализи болмайын, бир сабийни алмайбыз. Барысы да проверенный сабийлелле, Дагъыда хар эртден сайын температурасын ёлчелейбиз сабийлени. Барысына да хар эртден сайын къарап, ингир эртден да соргъанлай, палаталарында айланнганлай, жатхан сабийни кёргенлейиме, нек жатаса деп соруп, тюз просто отдыхать этеме деп, алагъа затха къарап, бек аман эс бёлюп, ызларындан айланып турабыз сабийлени. Ну, тумашалла, барысы да ма бюгюннге дери бир ауругъан да жокъ, жукъ да жокъ, бары да игидиле. Дарманларыгъыз да болуп, энди сабийле ойнайдыла да, сёз ючюн айтыргъа, жыгъыладыла, къайдам, чабышадыла, былай алагъа къарарча. Не зат дарман бла да обеспеченныйле биз. Ма былайда шкафым, шкафымы ичинде неотложный помощь не затым да барды. Аны юсюне первый помощьха да хар затым да барды. Не затха да хап-хазырбыз. Керти бир кереклиси болса, скорый помощьну чакъырабыз, скорый помощь неме этеди. Сагъатда жайгъы кёзюудю. Жайгъы кёзюуде атала, анала да келедиле, кёгетле алып келедиле, къайдам, азыкъ, баш сабийлеге къараргъа келедиле. Ол сабийлени къарын ауруулары да болуучанды. Сиз ол затха къалай къарайсыз бусагъатда? Сакъ бола болурсуз. Эс игиди да бёлебиз, тышындан вообще киши кирмегенча, тышындан аналары, аталары жукъ келтирген затны алмайбыз. Кесибиз хар жол сайын да свежий продуктала, свежий кёгетле, жуулуп, кирсиз неме этилип, кесибиз къарап, кесибиз берип турабыз. Аны ючюн да болур, къарын ауруу да болмагъанды. Асият айтханнга кёре, бюгюннге дери ауругъан сабий болмагъанды. Ауругъан болса да, изолятор комната жарашдыргъанды. Анга кёре талай тюрлю дарманла да бардыла. Хар кюн сайын сабийлени саулукъларына къарап тургъанлары себепли, алкъын ауругъан да жокъду, дейди Асият. Сабийле бош турмайдыла. Хар кюн сайын дегенча спорт оюнла ойнагъанлай, эришиуле къурагъанлай турадыла. Биз аллай жерге барып, сабийле бла танышабыз. Аланы бир къауумлары Зеленчукдан келгендиле. Бек жаратама, былай ойнагъан ишлеп турабыз, кюн сайын бир конкурсла, ишле болалла. Эртденбла туруп, къол-бет жуудукъ. Артдан построение бола, зарядка чыгъыш этебиз эртденбла сайын командада. Артдан талай минут, артдан столовый, обед, завтрак болады. Артдан ойнайбыз баягъы бир-эки теннис зат, теннис столикле ишде. Бусагъатда былайчыкъгъа келип, волейбол ойнап тура эдик. Черкесскеден артдан кёп адамла келгенле. Пятёркадан, Черкесскеден, Зеленчукдан, Сторожевойдан, ишден да кёп адамла танышхан эдим. Багъа бек сау бол дерим келеди, бек иги къарагъан эдиле, керти, бусагъат, кетген сагъатда керти бек сау бол деп кетерча болгъанма. Поисковый работаларыбыз болады. Ветеранланы затны неме этебиз. Ну, къонакъгъа барып, подарокла зат, поздравлениела этебиз. Иги солуйбуз, развлечениела зат кёпдюле. Топ ойнагъан зат. Эм иги воспитатель биздеди, Мадина Казимагомедовна да аты. Охраннигибиз да Мухаммад. Бек иги адам. Сау болсунла бары да. Энтда келирге планировать этеме. Кюн орта болуп, азыкъ ашаргъа заман жетгенде, сабийле арбазгъа жайылып, хар бир сабийни жокълайдыла. Отрядла кеслерини атларын айтып, тизилип, ашаучу заллагъа киредиле. Анда да хар бирини орну белгилиди. Хант этген шапала сабийлеге талай тюрлю ашны хазырлагъандыла. Кёгетле, шорпа, жылы гыржын. Сабийле кеслери да не сюе эселе, аны ашайдыла. Андан чыкъгъандан сора топ ойнайдыла, солуйдула. Бюгюнлюкде хар бир школда да, башха предприятиеледе да къарауулла бардыла. Шегет ичинде онгалгъан сабий лагерни аллай ишчиси болургъа кереклиди. Ол Николаевка элде жашагъан Хубийланы Магомедди. Бу ишден сынамы болгъан, сабийлеге да сакъ къарагъан жашха да сёз бердик. Родительлери келселе да, аланы да иймейбиз. Ауруу келмесин, ауруу жукъмасын сабийлеге деп, аны айтып, алагъа билдирирге кюрешебиз. Кече кёзюуде къарап турабыз, камерала бардыла, алагъа да эс бёлебиз. Кече жатханлары 10 сагъатда отбой болады. 10 минут берелле къол-бет жууаргъа, къайдам, тиш зат жууаргъа. Аны бла хар ким палаталарына кирип тынчаялла. Жашагъанлары, ашагъанлары тынчды. Къайдам, сабийле бек жаратып туралла ашарыкъны да, къайдам. Воспитательлерин да, барысын да жаратып бек туралла. Кетерлери келмейин. Аталары, аналары да рахат турурча юйлеринде. Биз постоянно кёз-къулакъ болуп турабыз. сабийлеге. Кече да, кюн да. Кимге да сабийин ышанып, узакъда болмаса да, солургъа лагерге жибермеклик тынч иш тюлдю ма бусагъатда. Артыкъ да бек. Аны себепли тюз айтады Магомет. Келген-кетген адамла не къадар аз болсала, ол къадар да иш тынгылы боллукъду. Керти айтадыла, сабийлени кетерге заманлары жетсе да, кёплени юйлерине баргъылары да келмейди. Бусагъатда аллай кёзюудю. Алай а бу насыплы кюнле сабийлени эслеринде кёпге къаллыгъына не сёз барды? Ала жайны жылы кюнлеринде каникулларын зауукълу ашырадыла. Багъалы къараучула, биз муну бла жангылыкъларыбызны бошайбыз. Сизни уа ингирде 17 сагъатда боллукъ бериулерибизге къараргъа чакъырабыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Жайны исси кюнлери келдиле. Кюндюз орта тергеу бла 26-28 градус иссилик болады. Кечеле да 12-14 градусда тохтайдыла. Тау районлада бюгюн аз жауунла болсала да, тамблы кюн ачыллыкъды. Кюндюз 22-26 градус иссилик сакъланады. Кечеле уа салкъындыла, 6-8 градусха дери тюшеди. Черкесск шахарда кюн ачыкъды. Бюгюн тамблада кюндюз 28-30 градусха дери иссилик кёлтюрюллюкдю. Кече да хауа 18-20 градусдан энгишге тюшерик тюлдю. Хауа болумну аралыгъы билдиргеннге кёре, быллай иссилик ыйыкъны ахырына дери сакъланныкъды. МЧС бла медицина къуллукъчула адамланы кюн иссиден сакълыкъгъа чакъырадыла.